Idinadamag ni Jesus ana ibalod ni Juan, nagsubli ijay Galilea, saan anagtaeng ijay Nazaret, nudikat na pannagnaed ijay Capernaum. May sa nga ili iti igid ti danaw ti Galilea, ti sakop dagiti daga ti Zabulon ken Neptali. Naaramid daytoy tapno matungpal ti impadto ni propeta Isaias. Daga ti Zabulon ken daga ti Neptali, iti sibay ti danaw, iti ballasiw ti Jordan, Galilea ti pagnaedan dagiti hentil, dagiti tattao nga agnaed iti kasipngetan, nakita da tinaranyag asilaw, ket dagiti agnaed iti nasipnget adaga ni patay, nagranyag tilawag. Manipod iti dayti atsyempo rinugyan ni Jesus tinangasaba, agbabawi kayo kadagiti basbasolyo, agsipod ti asidegan ti pagarian ti langit. Idi magmagna ni Jesus iti igid ti danaw iti Galilea, nakita na ti dua nga agkabsat amang ngalap, da Simon amanagan Pedro ken Andres. Iwaywayat da idi ti ikat da ijay danaw. Suruten daket pagbalinen kayo amang ngalap kadagiti tao. Kinuna ni Jesus kadakwada, pinanawan da adagos dagiti ikat da ket simurot da ken kuana. Intuloy ni Jesus tinagna ket nakita nati sa balipay nga agkabsat da Santiago ken Juan nga anak ni Zebedeo. Silulugan da iti bilog agraman ni Zebedeo ket isagsagana da dagiti ikat da. Inayaban ni Jesus ida, dagos a pinanawan da ti bilog ken ni Zebedeo nga amada ket simurot da ken Jesus. Sinursuro ni Jesus ti amin na pasit ti Galilea, ket nangisursuro iti uneg dagiti sinagoga da. Inkas kasabana tinaimbag adamag ti pagarian, nangag-agas kadagiti na duma-duma asaksakit, ken sagsagabaen dagiti tattao. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. May agraman pa nagsungbat ka malaminsa. Good morning. Okay. Nagado nakitak tataid tangahan nga nagdigos. Nagbilag mo't ni Apo Jesus. Ta imaginam ka dagitoy adalan agkabsat Pedro ken Simon Pedro ken ni Andres. Iwaywayat da pay ti pagbiagan da dagitoy. Iwaywayat da pay laeng ti iket. Ibinbinnat da pay laeng. Damot da James and John, Santiago ken Juan, iwaywayat damot di isagsagana da nga iwayat di iket da, nakita ni Apo Jesus ida, anya ko na sumurot kay kanyak. On the spot, from then on, pinanawan da adagos di iket da. Makaamon ani si Zebedeo nga tatang da Santiago ken Juan nga mangi paigid da nga iket. No kumano iti sitwasyon tayo, nakita da kuma, agsibsibog ka ti tabako, kuna ni Apo Jesus, suruten dak. Hamo apan inidep di makinamon, pinanawam nga dagos anta, pinanawan dagarod nga dagos. No nanggag tayo dagiti maibasa tatta, manipod di, dayto nga week, manipod di Lunes, aging gana idikalman, no kitkitaan tayo dagiti maibasa, series, nga niya ti ibagbagana, panangawis ni Apo Jesus, kadagiti adalan na inagayayab kadagiti adalan. Iti panangawis na, anya ti umuna nga assignment da, anya ti umuna nga mission da, anya ti kunada, paksiaten ti demonyo. Agasan dagiti masakit, iwaragawag ti naimbag adamag, asidegan ti pagarian. Dahil ti umuna nga series na nanipod di Lunes, aging gana tatta, dagiti ti maibasbasa. Iso dahi ti umat, nasarakan ni Apo Jesus, da Pedro, ken ni Andres, nasarakan da Santiago ken Juan na panda. Kati umuna nga assignment, ulitin tayo, demonyo. Nakakita kay demonyon? Ambay, itaan nyo takaabay yo. Haan a demonyo dayta, nagloko kay nagabata kaabay mo, demonyo, haan amot. Idi panawon ni Apo Jesus, lumugan ti demonyo, numalagip yo, dagiti dua nga adijay kuweba, naluganan ti demonyo ida. Idi lumabas ni Apo Jesus, ta medyo nailot ijay nga dalan kunada, Jesus,
anak ni David. Anya ti aramidom kada kami. Anya ti kuna ni Apo Jesus, pumanaw kayo kada lalaki. Anya ti imbaga na ibaon na kam garod nga mapandya ayan ti baboy. Anya napasamak dagiti demonyo napanda ijay baboy. Inya narami dagiti baboy nagtapwak da napanda ijay karayan nalmusda. Iso nga dagiti daddo mga kakabsat tayo, handa nga agsidsida ti baboy, talinuganan kano ti demonyo. Iso nga bawal kanya da. Na kayo ditoy, apo, no karni baboy, supot, automatic, awid. Kaya handa nga agsidsida, na luganan kano ti baboy, luklukwak mo dagiti gagayam ko, sakay nga rod agtartaraken ti baboy, sayo ilako, kaguray ito, da demonyo na, dinagtaraken kay ti demonyo. Haanan ay, kalpasan ni Apo Isusan, dinalosan na aminan. Iso day jay, napanday jay, kalumugan ti demonyo, idi. Kanayon ko asal salud-suden, tata, nga panawin, lumugan nga tamot ti demonyo. Kabailan na pailangan tati lumugan ti demonyo tata. Kalpasan nga dinalosanan ni Kristo ti lubong, iti ngamin, iti simbaan tayo, ti Catholic Bishops Conference of the Philippines, amin-aminan nga Archdiocese addan akin trabaho ti exorcism. Anya ti trabaho dagiti exorcist, mangpaksyat iti demonyo, iti amin. Kadepende kung nakmanan di pa nagkita tayo ti lubong. Adda dagiti bangibaga, nakaad-ado ti demonyo, adda kimput idtalugan mo, adda kimput ijibalay mo, adda kimput king ka nga demonyo, apan dagpapa-exorcise, tapno kuan kong kunada. Nung nubaliktadon tayo dayjay, binendisyonan ni Kristo ti lubong, nasantuan aminan, nablesan aminan, nya naganan, nasagraduan aminan. Talaga ay di karoon din ko nga padi kanayon ko nga istoryaan inayabandak apo may muman agasan apaya naluganan apo katibuteng kumat nalakayo no bekelenak mo data naluganan kalas dos ti parbangon imbag ketahan awan nakariing nalpas ti misa ti bigat napanak nakasutana akpay laeng ay kinalak mo dagiti lalaki di kumbento nga nagdadakkelanen at napiya iti suda mabekkel mo talagan nga siya. Numno mo, inyamot inalak ng tugot, inyamot ibagbagadang alaam, cross, holy water, blessed sacrament, at dapay bibliak. No kumano na iya sa inak, ito idin kin tugot ko kuba dagitay, nya dagiti panguntrayo, baniit, bawang, anya pa dagitay, bala, anya pa palito, dagiti sa mo ti armasyon o daduma. Kaya dagiti napanak, numno mo ta di pagsardengan tilugan, nagaddayo, magnakatiwaig, magnakapay ti taltalo nagadayo mo data nga pangkamatan ta demonyo demonyo kanya kon nga padi nga kamkamatan ti demonyo katadtan ko nakmet sumangputak ijay apaw dalalaki diyan nakaidda nabasa kanya ti jak amo niya imboy buyat da napulupuluan ti asin bulong ti bayoban na bayabas nakasanto rosaryo kaapaya nga nabasa sukatan nyo kung naklabusan nyo kung nakaagaput met ayan nga naluganan datoy. Ta tinaluganan ko na, da sigun ka dagiti eksperto, tinaluganan, awan babain na. So kung naawan babain mo, jak amo no niya limugan king ka. Haan nga mabain, hanga konsyos isuna. Kay isuna ka, agbain. Pinutputak di ima na, tumitiritir, ti banbantay, ramramay ko. Pinutputak ti uray lang ka, aganay mo't, hanggang us na data, inong tako, hanggang nga manglukloko. Jak pa isong kasi na po Diyos, jak pa nakakita tinaluganan ti demonyo mo at kasi na po Diyos. At dalasag guys nga pilik idtan na, dyan mo pa yung sinutan. Awan, jak kasi na po Diyos hanpay. Tata nga sitwasyon tayo, anya ti kapigsaan nga panglaban, dagiti adalan, idinaayabandan, na ibaundan. Umuna nga assignment, paksyatin ti demonyo. Tata nga rud mga panawon tayo. Hantay mo mapan agmisyon di adayo nga luglugar nga nadandanon tantay mo misyonary dadtoy tay mga agbibiyag. Kasano ti number 1 nga panangpaksyat ti demonyo para kanyak ora opening prayer tayo nya ti kunana number 1 nga pangpaksyat ti demonyo do good. Agaramid kati naimbag.
Padasam ti agayat, padasam ti agserbi nga si sasayaat, ikarkarigatam ti agbiag nga nalintag, ita pamilyam, ita trabahom, itigimong tayo. Kas ano ko ma, agsangit at demonyo no agaramid tayo ti nasayaat. Hello? Haantay nga naparswa nga dakas, antay nga naparswa nga demonyo. Naparswa tayo kin Kristo kalanglangan na adda natural, adda naiyanak tayo nga nasaya at tao parwaran tayo laeng dayjay. Kadagiti ko nakngarod dagiti maditi pa nagkitkita na kadakas amin kasla na porruukan ti demonyo ti lubong gam baliktad na porruukan ti bendisyon. Uray ti every individual, uray no nagbasol, uray nagkamali tayo, naiyanak tayo naimbag. Parwaran tayo dayta, agsangit at ti demonyo no agaramid tayo tinaimbag. Padasem ti agpakumbaba, padasem ti agayat, hanggang nga agsangit ti demonyo dita. Maikadwa, anya ti kapintasan, dayjay may saka dagiti sekreto, dagiti exorcist, haanak nga exorcist Kunada ti kapintasan nga panangpaksyat ti demonyo kanayon tay nga ulitin konpesar. Awan basol ko father nga nadagsen, awan tinadagsen nga basol, awan ti mortal sin nga naaramid mo. Ngam day yan napinpintas, no once in a while, maminsan makatawin, agkonpesar ka ta, madalusan ka. Taday dyan nga ti sekreto na, konpesar ka, umuna, parintumang, kinapakumbaba day ta. Anugutom nga nakapsot ka, dumawat ka ti grasya ti pan nakadalos, maikapeng ka manin kin Kristo, kinapakumbabagarot ti konpesar. Iso nga nang kang agkonpesar, tangsit ka, awan basol ka. Ada do pa'y basol ni Apo Padi ang siyak. Taga Salcedo ka lang agpaisaw. Kaya konpesar, may ikalo ka sa no panangawat mo kini, panangpaksyat mo ti demonyo, awatim ni Kristo itinasantuan ako munyon. Kas ano ko mga awatim ni Apo Esos, naigamar manen king ka, pinasanto na ka manen, into no agawid ka, sanak ayaban, apo naluganan nak iti demonyo, padasan na kayaban, tatikulang ka mga kakumkumunyon mo, naluganan ka, martilwang kantupay. Awatem ni Apo Isus datayon na ikapeng tayon nabunyagan ka adda mabunyagan nga ubing adda pay nataengan na nagkonpesar tayo datay nga nakonpirmaan na imaldit pay ti Espiritu Santo kada tayo no kanayunem nga aramiden dayta kas ano ko mga rod kas ano nga mangabak ngem laglagipen tayo makatrabaho ti demonyo kada tayo mabalin na tayo nga durugan mabalin na tayo nga haan na tayo mga saniban nga mabalin na tayo nga usaran. Iso ni Apo Isus, ang anya ti inaramid ni Apo Isus, idinapanan, anya ti imbagana, nangas kasaba, anya ti umuna, inwaragawag na tinaimbag adamag. Where is naimbag adamag? Ayan na tinaimbag adamag. Dahito ilaka di Biblia, haan, iji pamilya, dahita pamilyayo. No di pamilyayo, kabaulan na ti agpipinnakawan, kabaulan na ti uri no ag kamali ka agpipinnakawan, dugod nga rod, agaramid ka na imbag, no adda tumangsit, agaramid ka na imbag, agpakumbaba ka. No adda nakabasol, agaramid ka na imbag, pakawanem. No adda agbisin, agaramid ka na imbag, pakanem. No adda ngagkindaawatan, agbalin ka nga sikati, mamagkakapya nasayaat nga aramid dayjay iso nga ni Apo Isus inwaragawag na iso nga uray tinaimbag adamag maagyan ijay pamilya tayo ajay trabaho tayo ijay gimong tayo anya ti kunanapay nangagas ka dagiti na duma saksakit mabaling nga pisikal mabalin ng agasan ni Apo Isus ken dagiti sagsagabaen dagiti tattao anya ti sagsagabaen tay manen dayjay ti demonyo pagsagabaen na tayo anya dayjay kuma isu dayjay no ti panunot ka agsagsagaba ka uray ka no nasalon at ka kunam uray ka no mayat tabagbagim awam met mayat met tablagkem mo mayat met tabipim no agsagsagaba ka met iti sakit tinaka muhammo ka baelan ti mamakawan mabalin nga isut sagsagabaen tayo. Iso ti mang inya naganan, iso ti mang parparigat kada tayo.
Anya pa dagiti sagsagabaan ti tao. Haan nga mapmapnek. Hantay nga makontento, kayat tayo ti aga-choir. Hantay nga makapagragsak tapaya, we want more. Kayat ko ti ad-ado, kayat ko ti umado nga sanikwa. Daytoy dadya kunana di second reading ni San Pablo. Anya ti kunana, biningay-bingay yumaten ni Kristo. Addaag ko na nga pasurot ni Apollo, addaag ko na nga pasurot ni Pablo, addaag ko na nga pasurot ni Kristo. May salaeng kunana ni Kristo. Haanak nga agsao, hanak nga garamid tinaimbag, tapno hangko nga aramaten kunana ni San Pablo, tadi madadael ti kaipapanan, ti bileg, ti pannakaikrus ni Kristo. Kayat na nga saun may salaeng. No daduma agsagsagaba tayo, unya sagaba tayo. Agap-apa, sanikwa, Diyos. No daduma ka, dahi ti mangparparigat ka na tayo. Anya ti kuna ti demonyo, no daduma ka, mabalin mo pa, iti agkam-kam. Agsagana ka para masaabayam, iso dahi agkam-kam, naimot, dahi managim bubukod. No daduma ka, agsagsagaba tayo, dagito ti sagsagabaan tayo. Pride. Apo ka dahi tanga pride din, apay kay dimot nga masapol namin nga datang sit tayo. Nagsagsagaba da ito eh. No dagito iti sagsagabaan tayo, ni Apo Jesus kinabailan na nga pinunas, kabailan na nga inagasan, kaanya ti step na, kada tayo mat, haantay maten nga, paksyatin na ti demonyon, datayon naawis tayon nga adalan haan ko mga datayon, ngamno adda ka datayo, sumanib kanya tayo, anya ti rumbang nga aramiden, ni Apo Jesus ti makastret. Iso nga ura di pagtaengan, mabalin nga pakakitaan nga ti pagarian ti Diyos addadtan. Iti trabaho tayo, itigimong tayo, sa dino man nga ayan tayo, mabalin nga iwarwaragawag ti pagarian ti Diyos. Ngam sakbay tayo nga ibaga nga iwaragawag ti pagarian ti Diyos, surutan tayo adi step na. Nga timbaga ni Apo Jesus, paksyaten ti demonyo. Agasan dagiti masakit. Iwaragawag ti naimbag nga damag. Kano maaramid tayo dayta, dayja kabibiyag tayo, haantay laeng nga igaggagara nga aramiden, gapo takayat tayo nga aramiden. Iso ko matirumrumor kada tayo, ta iso garod ti katatao tayo. Dayta parakin Kristo, awang ko mati parakin Apollo, awang ko maparakin Pablo. Dayja ko kaharit na kumakanya tayo, kaday ti kabibiyag tayo, para laeng kin Kristo. Kano maawat tayo dayta, ulitin tayo nga ibaga, kas ano nga rod nga mga bakti kalaban, ngamhan nyo subsubukan at ikalaban, ti demonyo, nasirib, nalalaingom da tayo, ngamhaan na pulos nga abakan ni Kristo. Tapno sigurado di aramiden tayo, anya di aramiden na, anya ti rumbang garaw tayo, iso day jay, dugod, na parswa tayo nga nasayaat, na parswa tayo nga naimbag, adulaeng ti kamali tayo, ngam na ti katatao tayo na imbag, parwarin tayo dayta. Agladingit ti demonyo, no, daye puso tayo, para kin Kristo agar aramid tinasaya at kadagiti kakabsat tayo. No, agbalin tayo lang nga anes, iti pamilya tayo, iti trabaho tayo, kadagiti kakabsat tayo, marigatan dayta kung kuna tayo nga mangabak nga demonyo haan. No itinagan ni Kristo, kunana nga ron ka, no adda tinagan ni Kristo, amin nga aramid tayo, panunot, agpagerger, di kalaban. Day talaang tikarit na. Sika, siyak, parwarin tala di kinasaya at nga dadtoy. No daddo magaming ka agdultulin, haan error mo. No daddo maka aglumlumang di kinaimbag, abaken da, haan parwarin. Day tikarit na ni Kristo, day tati awis na. Katatangarod ko na tayo, anya nga rod anya ti maikarit tayo nga pakakitaan, no maaramid tayo daytoy, makikita da, dahi katatao tayo, jibiyag tayo para kin Kristo, ay agbalbalay tayo mga abak tayo, automatic iwarwaragawag tayo tinaimbag, adamag kadagiti tattao. Awis na narigat atong palen, narigat nga aramiden, nga napintas no, padpadasen, ikarkarigatan nga ibiyag, ta iso nga rod ti rumbang, iso nga day takin Kristo, awan ti mga abak, no adda ni Kristo kada tayo.